Shiga ni hpe hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa mung chying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law. Dai ni 2024 ning February shata, praw 6 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Maram Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap, KIA masat 5 dap ba, ginra kata Ntap Bum makau kaw February 6 ya shani hkying 1 minit 30 PM aten daram kaw nna, masat 24 dap dung, KIA hpyen hpung ni hte Myen hpyen gumshem dap ni gasat poi byin ai lam nga ai. Ntap Bum kaw na yu wa ai Myen hpyen gumshem dap, Khalaya 236 ngu maram lu ai hpyen hpung ni kawn, na lung hte shadan pa mayan kaw hpyen shamu shamawt nga kayin hkawm ai ten, KIA hpyen hpung ni hte ang katut gasat poi byin ai rai nhtawm, shiga lawng lam hkum tsup hpe matut sagawn nga ding yang re. Gasat poi byin ai majaw, shana de hkying 3 minit 15 aten daram kawn hpang nhtawm, Hpun Pyen Bum kaw dung ai Myen hpyen gumshem dap ni kawn, gasat poi byin ai shara de, 120 mama, 81 mama ngu maram lu ai laknak kaba ni matut manoi gap bang nga ding yang re hpe mung sagawn chye lu ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai nu wa mung chying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.